Dwi'n cael gwireddu breuddwyd wrth ymweld â'r eglws babyddol yn Henllan, Sir Gar. Gafodd ei hadeiladu gan garcharorion rhyfel o'r Eidal. Hon yw'r unig eglws o'i math ar dir mawr Pryden. Pam bod eich cysylltiad chi ar eglws mor gryf de? O'n i'n gwneud prosiect yn yr ysgol ar allorau. A oedd y plant yn mynnu dod i gwybod beth oedd ystyr allorau. A ges i mewn 5 eglwys, a hon oedd un o'n nhw. A darganfod mae'r arlunydd oedd Mario Ferlito. A mae fynodd y plant allan o ysgrifennu iddo fe. Dyna sydd ddechreuodd yr holl beth. Ysgrifennodd y plant i Mario, a pan ddarllenodd yr llythyr darganfod, mae plant 11 oed oedd wedi dweutho fe bod ei waith yma o hyd. A fe dorrodd lawr wedodd ei wraig ac fe wylodd yn hidl am 20 munud. A mae'r berthynas wedi parhau dros y blynyddoedd trwy Mario, Maria a nawr trwy ferch hefyd. Profiad arbennig iawn. Hyn i mewn de. Gech chi dynnu'r ochr ar drws. A dyma ni mewn eglwys o galon gysegredig. A ma'ch lligyd chi yn mynd lawr ar hyd y medaliynau yma ac i'r allor fy draw a mae'r swper ola wedi cael ei beintio ar y wal. Sewn ni lawr gan bwyll. A fe beintodd rhain i gyd? Ie. Fe hunan? Ie. Os ylwch chi ar enghraifft ar y 5 disgybl o'r chwith fyna a gwisgo dillad mwstad melyn. Ie. Os credech chi bod y lliw na wedi gwneud mas o winwns, o nionod. Na. A wedd Mario wedi wedi gwneud y lliwiau allan o beth oedd y dynion wedi ddod nôl iddo fe pan o'n nhw'n teithio allan yn y wlad yn gweithio ar y ffermyr. A na beth oedd y Oedd paent i gael. Oedd ddim byd yn cyw i gael pryd hynny. A felly oedd nhw'n ffod gwneud y lliwiau hunain. Os edrychwch chi ar y medaliannau, mae'r brown yn amlwg, growns te, growns coffi. Hefyd, oedd wedi berwi esgyrn pisgod yn y gegin, a wedi gwneud glid mas o hwnnw. Lle oedd yn defnyddio'r glid i'r paent i dal wrth y waliau. Lle chi'n sôn am lysiau, a blodau, a ffrwythau, nionod, pwy math o ffrwythau. Na beth yw'r lliwiau mae gyd. Fe chi'n gweld yma enghraifft o'r canwyllau. Tin o olew llysieuol falle. Ac ar y rhan ucha, mae clawr y tiniau ydych chi i ddal y gwyr. Eto gyd ers y 40au? Mae hwnna hyd ydi. Mae yna gyfres o bileri rhedeg ar hyd yr eglwys bob ochr. A mae pen ucha'r cerfluniau, mae yna beth sy'n edrych yn rhywbeth groegaidd. Odi. Mae yna blant yn ysgol gynradd yn casglu'r tinnau yma, a dod draw o'n nhw i Henllan ar gais i'w defnyddio i greu'r scrolls yna ar uchan dy fe. A chi'n gweld tinnau, peas, baked beans, beth bynnag gwedwn nhw'n dy fe. A'r plant lleodd wedi rhoi rein i'r carcharorion? Ie. A mae'r ffenestri, fel chi'n gweld hefyd, maen nhw wedi rhoi darn o bren ar rhan ucha'r ffenest. Mae'n edrych yn eglwysig. Odi. Yn meddwl bod ddim wedi cael y fforddiant swyddogol, mae'n defnyddio gredd o ddod siwr ynddo fe. A'r comandant yn gofyn iddo fe, a licio ti beintio'r eglwys fach. Waw, tipyn o'n rhyder. A'r yn rhydydd mwyaf, gwrs bod i ma hyd ynddo fe.